Malawi Today. Urendo kumapita ku constituency starting center. Ngazi kuti pano zinthu zathu zaenda model ngati pa center imene anthu anakwanisa kuponya voti. So murati muone kapena mukanoka mu kalende chithunzi chazomwe tafotokoza nazi ndikachiro ndithu kuli wako ndichitore ndiyayikulu ndithu mene zobereka ndithu chithunzi yoti mwina usiku uno ukhale usiku oti tiswera kuno tikone panja sikula lero ufuna ndithu kubereka chithunzi kuti zinthu zinoenda bwanji ngopalo no lunch komanso makamaka masenta osiyana-siyana. So pali vano masenta ambiri kuwa zomwe zindekukane na ntchito imene nachedwesa yokufananitsa kwambiri kuti anthu amene akwanisa kuvota ndi angati nanga pabauti pepa alipochuka bwanji amene atsala kuti zikugwirizana ndi pabauti pepa amene tinalandira. So kachiro kamene konkamene kanachedwa kwambiri moti pano ndiwankula pano ndikuti masenta ambiri mboma lino lanchisi angoyamba kumene kuwerengera koma zokhudzana ndi president chifukwa ayamba president akamaliza zokhudzana ndi president kena akwapita pa MP akamaliza pa MP kena ndi pamene azipita kumakhansala komano masenta ambiri mchisi muno ndiwankula pano angoyamba kumene kuwerengera koma zokhudzana ndi president. So ine zona ntazonena kuti kachito kakadalipo ndithu ntchito yonena kuti ikutha ma ola ochepetsetsa koma ndi ntchito imene ikugwirika mabata kwambiri mofata pofuna kuonetsetsa kuti iliyonse ikuyenda bwino china chiliyonse chili mchimake komanso anthu amene akugwira ntchito imene akugwira mogwirizana nkuti aliyense amve maganizo ake ndipo maganizo amene amveneyo agwiritsidwe ntchito. So mungapereka chithunzi ntchito imene ikugwirika pali pano yowerenga mavoti koma masenta ambiri amene ine ndapitamo masenta ambiri amene ine ndakhala ndikufufuza ndapeza kuti pali pano akada gwiragwirabe zokhudzana ndi mtsogoleri wa dziko. So kuti za ma MP komanso makhansala sangaziyambe pali pano chabwino mwina ndiyapenda bwezeretsa kwa iwe mzanga lisimba pakakhala zina tsopano ndikukhulupirira kuti kumene tikupita kutsogolo ndizikhala ndikupereka ma-updates mwapafupipafupi kuti mwina mzera number 2 pano pa NOEA zaenda chonchi mumbali ya mtsogoleri zaenda chonchi mzera number 1 pano pa NOEA zaenda chonchi. So mwina ndikadobwera pafupipafupi kuti tikhala tikudziwitsana tonse kunjaku kumatikana za mzera sungatozonena kuti ndisenta yonse ya NOEA ya maloko ayi koma ndi mzere number 1 kapena number 2 maloko anthu amene anakhala pa mzero umeneyo aponya voti motani. So zvinenge khaiti kuchita zvinenge khaiti kubwera kusachedwa apa ikhaiti kubwera pafupipafupi kuti anthu izowadziwitsa amene zinthu zikuyendera chabwino pena ndibwezeretse kwa iwe mzanga kenako tibwerenso posachedwa ife tili pano tikhulupiraso kuti chilichonse chimene chichitike muzitidziwitsa ndikhala ndikudziwitsani china chilichonse chimene chikhala chikuchitika pano ndithu ayi ndithu amene ndi nzathu Chifuniro Chikaponya amene ndithu akufotokoza kuti ali pa senta imeneyi senta ya pamene papaloko mkati mwenimweni mwa ntchisi imeneyi ndi ntchisi Central East ndithu kufotokozerapo kunena kuti dongosolo limene lakuyambika lowerengera ndikuyambika chakumene mmene amafotokozera ndithu kunena kuti pali dongosolo lonena kuti amayamba afananiza kulinganiza kaye kuti maballot amene anabwera kulinganaso ndi mizera imene inaliko agwiritsa ntchito maballot okwana ngati kenaka zigwirizane ndi meneso zinenera kukhalira pamenepo kenaka tsopano imene amanena kuti ayamba kuwerengera koma ayambira za mtsogoleri wa dziko amene ndithu kapena kuti president ayambira pamenepo akamaliza zimenezo apite pa aphungu akunyumba amalamulo komanso akachoka pamenepo ndi pamene ayambe kuwerengera za makhansala. Ndiye akutero ndithu kuti ayi anzika nabwera pafupipafupi chifukwa akayamba kuwerengera mukudziwa inu amene mwavota kunena kuti pali dongosolo kuti panagawidwa ma polling stations kapena kuti mizera amatengera chilemba cha dzina la bambo kuti kodi chiyambira chani ngati chiyambira B amadama B pitani apo chiyambira C ya C pitani apo ndi mizera imene ija
akuti ayambira kumawerenga nzera umodzi ndekuti ngati pamene paloko panali mizera yokwana 6 ndere awerengera nzera wina uliwonse mpaka akwane 6 kenaka azika pamodzi. Komabe azitipatsa maupdate kuti mwina nzera woyamba nzera A zili chonchi, nzera wachiwiri zili chonchi, kenaka azike pamodzi. Nchifukwa kamene kuti zikakhala kuti anena kuti tinzere 1 sinde kuti akunena kuti center yonse ya loko koma ndi kuti nzera umodzi palokopo kenaka aziphatikizenso pamodzi. Zikamalizika ndi pamene zipitenso kumeneko ku constituency Tale Center. Ife tilipo mpano lero lino tikhale nanu mvera kuyambira lero tikutero nena kuti pamene zifikire kuti apapa zapya apa zatha ndi pamenenso ntchisi Youth FM idzakhale ikuyimira. Koma pali panopa tili modzi ndithu mstudio muno sindilimoneka na studio muno tilimo ndithu pochikuchirapo ndi nzanga